Tangah malam pukua 12, lah badabuah baliau di Pantai Padang Sapuluah. Dipandang bumi indak sangalaweh, tayang dalam kala tabau, tapaso iman dipataguah. Ada panjang, ada pegang tu. Dirancak saro ada. Karano Bang Ruslan dibari ajo rombongan samalam ko. Luko nan alah ditilali, bakasan juo guriah lah. Bia ditikam mak ciek-ciek, alah badendang pairus, etek gadai baketek manampiang inyo. Pinta jo pinto mak, kok lai ka dapek, asal diuweh mak, basasuai samo dipapek pakukuannyo. Etek gadai beko diagiah mak untuak palicin, imbau ketek tambah mak palaksanyo. Lawik batahun mak kito pacangan, izin balayia alun juo. Dangalah dek papayu, dek manjoki macam itu pulo. Dan nyo taragak mak dek galu-galu, malukuik bareh pamujuaknyo. Dari rombongan Ilyas Putra Batam Irus, sarato mangikuti papanjang sajo ka Banda Sapuluah. Pai ka Junjuang makanan habih, pai ka Sumbo pamenan rajo, surah-surah lah dikumbang. Katuju bana dek ati lah sasuai pandangan mato, kanduang pamiliah janyo urang lain. Paman Irus di Putra Batam, jo rombongan samalam ko. Diasah pisau dah tajam-tajam, lalu kuawak dek kilek yo dah. Iyo. Ulang, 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 ulang. Ulang, ulang. Mak, lecen. Oh, kalau model iko agaknyo tadanga tu buek kampuang. Insya Allah kalau ado undangan besok makalasik atau bagadang baoke-oke, harimau jo si tadi, itu kata lain. Pasan Bapak Ayu, jangan anak joki. Nan takana lah diagiah, samo bagurau samalam. Jikok indak lah sangin pulo mananti rosajo. Iyo. Sabanta dulu, Bapak Ayu. Kalau model iko, kagiahnyo taraga pulo kami mandanga Sonia di lagu nan iko lah tabao kaset badah 10. Kok lai pintak di pintu, banyak sarampu dari rombongan Bapak Ayu Jalaman Anak Joki dari Gelombang, ya, Sonia. Putra Batam, bakalak lagi, satiok kandak lai ka buliah, biar cubo manggendangan. Sayang papayu den lai lah tahu, katiko kandak lai ka buliah, kalau indak lah jauah parumahan. Tiok kandak samo dibari, nan bagurau samalam ko. Mamandang papayu den lai labiah, nan ka mamakai indak juo. Iyo, isan sai. Om, satadian. Kalau model iko, kajiannyo lain mah. Babalian atau bajapuik, pantun atau kaset babalian. Dari Bapak Ayu Jerman, anak Joki, lanjut. Sadiok kandak lai ka buliah, papayu daman lai tibo, Putra Batam bakandak ayo. Tiok kandak lai ka buliah, Putra Batam bakandak kini, dek papayu dangakan pulo. Lah patuik kanduang bapiliah kasiah, iko contohnyo iduik den kini, takuik jo denai udah ka taseso. Putra Batam bana bakandak lagu, bia dicubo mandendang ko. Basaba dulu papayu manunggu, sabanta lai mungkin ka bacarai jo nan lamo dah. Yo, isan sayang. Baikan pulo baliak dek etek kadai, tentakan panah ka gujainyo. Ko kandak panarangan atau pasan dari minantu urang Lubuak Tingko lah. Dari Iyas Putra Batam sarato Irus Jubah Pitih. Bang Irus jo Putra Batam dalam kamana samalam ko. Ari lah laruik dah tangah malam, ribuik babunyi suaronyo dah. Iyo, ondeh, oi. Ka talang bayia dari dulu. Ko iyo bungo kararango, katigo bungo cimpago. Manyalang baiak dah kito dulu, iyo inyo ma nan punyo, kau nan punyo, dilarian oi. Duduak mangirus di nan pandai, dangakan pantun samalam ko. Di ma mukasuik indak ka namuah sampai, ujuang di pangka tapasuo dah. Iyo, ondeh, ai. Kalau model iko agak gini, kukuak mawi, ado etek kadai, ya dak, kalau lo virus dibueknyo ko lah. Ha, iyo bedo dah. Ha, ya. Dek janji tadi isi je lah kotak. Nah, ya. Dari Irus Putra Batam, lagu dipapanjang, Bang Ipi jo Iyas tak kalah. Kandaknyo kanduang lah dibari, kandaknyo nenek lah dibari pulo. Jambang. Jambang. Itu Bang Legend jago. Seni parangai ma etek kadai, baru dapek urang palicin, tangan agak-agaknyo lah ilang sajo. Etek Irus mah sabana pandai, kalau nak bakato umi raso tak mungkin, kalau manimbang babicaro. Tanang sajolah Uni talabiah dulu, asa lamak pantun. Ah, ko baa nyo beko, bajadi indak, ko baa nyo lah beko, asa batanang, babagi rato. Itu sajo. Pesan dari Irus, rombongan dari Batam. Dikatokan ragu, iyo ragu. Dek kadai masalah batimbang, hukum kakak apo kato. Masak nasi adiak-adiak jo pariuak baru, bialah kakak jo kanca usang, jo abu dingin masak juo. Ko pasan dari DT, Iris manyampaikan sabagai pangumuman dari Penaso. Kanca usang baa kato Nimar tadi, ulang baliak. Indak bapi angin ko. Dari Bang Ite, Iris, Putra Batam jo Iyas bakawan-kawan. Lanjut. Eh, basirah mak pantun baulang dek uda dek mak danga malam ko. Bialah mamasak limo ketek, jo mancari usang abu dingin masak juo, Mak. Jan kini bawa ati ragu, pahirus adiak bunyi dangan mamaku. Kok rancak bara pariuak baru, angeknyo kanai api baru. Bapanjang ka lagu iko, lebar ko bunyi pintak di pintu, kisah lagu nan iko, tabali tanah tak basurik bantuaknyo. Pasan dari Iris, rombongan Putra Batam, Iris, salah satu. Tabali tanah indak basurek, isi bangunan tak kalua, tak diuni di dalam urang. Kabake sia dak mautek, pokok abih ka tajua, indak dapek upah pulang. Oh, iyo, sapandai-pandai uni badendang bapantun sadang magadeh ko lagi ni. Oh, garih dak tajua, pungkuak dak pulang. Bara pungkuak karupuak jangek tu. Tolong jangekkan, ya, Tete. Kok masa Tete kok lah lurus, buka panjang. Disambi pokok, Mak, karupuak jangek, asal ado, Mak, teman bali dari limo kali tarimo. Asal di kandang, Mak, lai ka dapek, asal kantong pulang baisi, apo sajo ka ditarimo. Darurat 12 sampai datang. Dek bangiti dangan kalila, bari karupuak jangek angok. Wagaleh kurang tajua, palicin dak dapek pulang. Hop, Iris. Oh, papanjang kali ko naiak di kadai. Kuang. Pamulangan pokok kuak jangek kali dia nak tajua. Tapi di kadai naiak. Tadi Bang Iti tu, dah budak, kalau masuak ka dalam, caliaklah ma ado budaknyo. Nama nolong iyo ajo. Ganjia-ganjia pantun ni, Pak. Ganjia-ganjia pantun ni, Pak. Sampai datang burak dalam ndak basuo, dalam ka lamo ndak ka rimbo. Mamampat rimbo ko jo di ari ko. Kele kalau gim ko burak ah. Tukang sinso. Denai taragak sarupo marang dibuek tingkok sarato pirang sarupo iko. Oh, saudara dulu, selamat datang Bang Indra, baitu jo Japeti, sarato Piliang, mampir ka dalam. Duo pasan sakaligus. Pasan partamo dari rombongan Pemprov Pinumpang, ado Damang Nak Joki, baitu jo Papa Ayu. Kalau buliah pintak dipinto, naiak tetangga kami ciek di lagu nan iko. Siti Tasabuik Namo. Pasan kaduo dari Burak, salamaik bagurau samalam suntuak, kabake mamak jo dunsanak, indak basibak jo basisia, indak baiko jo babante. Dapek salam dari Burak, sila titikan pulo dendang-dendang nan baru tu ciek. Pasan katigo, ucapan salamaik bagurau samalam suntuak, kabake mamak jo dunsanak, ketek indak disabuik namo, gadang indak dibilang gala. Dapek salam dari Bang Indra, gaek lapis itu juo, Putra Piliang, sarato Dapendi. Nah, dipapanjang. Manangih biduak jo pandayuang payuang batambah rancak, izin balai atau paribu. Dapendi jo Bang Indra lai tibo samalam ko. Lah dicubo damai langkah dengan data tataruang juo. Iyo. Oh, pesan tadi diganti Putra Piliang Bang Indra. Tidak pendi dengan datang bagurau sampai salasai. Lambek bagulu ida bagulu isang, bia lambek nan pokok sampai. Iyo. Ai bakandak alah di mari, ai badendang ka lagu iko. Tando nan tajam dah malukoi, gurianyo ado kasasinyo dah. Iyo, ane. Ah, masuk di urang itu lah, Mas. Oh, iyo, onde, itu aja pantun, eh. Ah, nan di Bakuniang aja. Pesan Dapendi, sarato Bang Indra, kita yang tunggu. Nah. Bagoyan dari Ios. Ayo kecek tadi, samo jo batang babola sajo suaro tadanganyo. Cak jadi tukang kopi lagi nah. Manga nyompik-nyompik dia tadi. Pasan urak 12. Papanjang lanjut. Eh, pagira udah sangari lawe. Eh, manatap cako di pilubang, Dapendi ko urangnyo. Bialah bidan hanyo tanda sampai nampak. Cubo lo tikam di gitar ciek. Pas ado Peti Bang Indra, putar pilihan, off dulu.